Nggih. Waduh, ramé nih. Tapi niki titiang sebuah kebanggaan polih ngayah ring jagat seni. Wénten karya pujawali lan patirtan Ida Betara, taler wénten ngrauhang Ida Betara, tan wénten kadi keningan kadi iriki ring Pura Pucak Tegeh iriki ring Manukaya. Tepuk tangan dong untuk Manukaya. Ah, tapi rasanya kurang semangat, mémé-mémé di sebelah kanan sing tepuk tangan. Ah, lambang tepuk tangan dingin-dingin. Nggih, mana lebih semangat lagi. Pohon kapuk, pohon kedondong, pohon berangan. Tepuk tangan dong untuk kita semua. Oh, yén ampun nyak tepuk tangan kéné asané ngigel di Art Center asané. Inggih, titiang sapa malih. Om Swastiastu. Di depan Muslim tengah nih. Ratu Paduka Betara sané malinggih riki ring Pura Pucak Tegeh. Sira ja tan kayun Swastiastu malih bos budal mana datang buging rurung. Pang sing pocol iraga didian Swastiastu. Om Swastiastu. Berarti tengah takut sing nepukin rurung. Tapi niki titiang yén ten sangkaning nyaman titiang niki ditelepon titiang oleh senior titiang Queer Collection, ditelepon titiang, "Lék, Lék, ngayah ada acara Ida Betara ngrauhang, mapabuin Betara ada dini di Pura Pucak Tegeh, ngayah bin pidan, bin 4 hari." Langsung titiang mriki. Wau di depan titiang ketemu dengan Jero Pecalang, Ida Dané titiang sareng sami riki, taler panglingsir, taler penabuh sareng sami, dengan senyum sapa yang luar biasa, itulah senyum kekeluargaan semeton titiang iriki ring jagat Manukaya. Langsung titiang tanya Jero Pecalang, "Pak Jero, ring dija titiang brias niki?" Kita titiang ring depan, langsung manten nggih ring belakang panggung. Kondén beneh tiang negak ampun rauh ibu-ibu sareng kalih, icéna tiang jaja uli ketan-ketan dogén nyangket rasané. Tunas tiang ané mawarna barak nyangklak di kolongan itu. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén carané. Tunasan tiang kopi ten nyak macelep. Tunasan tiang téh ten masih macelep. Tunasan tiang Aqua ten masih macelep. Nunas ica titiang ring ajeng iriki, tunasan titiang jaja bin lelima, luung nyak macelep. Tapi terus terang jaja iriki nak jelék sajan, kecut-kecut pengah-pengah, nyerucut, makejang ke tengah. Ya pas titiang ring belakang, wénten Ida Iwang, semeton saking Tegal Payang. Sareng napi malih siki? Tegal Payang nggih. Wénten upakara ring ajeng, wénten pamuspan, kadi ring Begawan Gita maosang, sraddheyam satyam apnoti. Dengan sebuah ketulusan, jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya yang utama. Tanggal mangkin terus terang gumi sampun nyangsan ngendah, jelema beliu pada stres. Makelo kena corona tu. Jelema mangkin ngendah-ngendah pang nyak berwibawa di masyarakat, di pura anggona gaé. Niki titiang sampaikan sebuah kisah nyata. Mudah-mudahan anggén pertiwimba iratu semeton titiang iriki maka sareng sami. 2 minggu yang lalu titiang ngayah irika ring Tabanan, irika Ida Betara masolah Calonarang, wénten semeton dué ring Tabanan ngoyong ring Badung. Mapan pireng wénten Calonarang mulih ya ka Tabanan, Calonarang ampun pang mamargi ka tengah kalangané ngaba koper srét. Takonin tiang, "Pak, Pak, Pak, napi muadah koper, Pak?" Sautina titiang, "Rangda muadah koper." Ambat lampah jelema nih. Wau kénten matur ring Jero Bendésa ring belakang pelanggung, Jero Bendésa, malih baos titiang sedereng Ida Betara Rangda medal, titiang dumun dados Rangda. Wau kénten nyemak, ya mik matur ki penonton sareng sami. Ah, inggih, Ida Dané titiang sareng sami. Malih baos Ida Betara medal, dados Rangda medal, sedereng Ida Betara Rangda, titiang dumun dados Rangda, titiang siap macokcok. Makandik siap, mamargi Calonarang kadi patut pesu, taskara maguna, sedereng Ida Betara medal niki ampun Rangda né muadah koper dumun pesu srét, wau kénten cokcok, klecok, klecok, klecok. Lung kadutane tu. Ambat satin jelema tu. Wénten malih ban gedeg basang abuh, kandik yang wah, kapuah, kapuah, kapuah. Lung kandik itu. Ambat kebal jelema tu. Ban gedeg basang penontoné di samping pura dalem irika wénten gudang kayu, nyemak ya sensor. Tumbén mangkin wénten ring Bali calonarang masensoran. Tidur langsung sensor bangun rana, kelés rantén sensor. Ambat saktin lemu. Mapan ia suba ngaé merasa sakti, suba merasa kebal, ngaé ia sebuah sensasi. Melaib Rangda ke jalan raya. Cara munyin Scooby-Doo bunyi Rangda. Kéngkén kadén unduké wénten truk uli Jembrana lewat srét, kabuah, tabrak Rangda, nyangklak spion itu. Niki buat titiang berpikir Rangda tabrak truk ada di rumah sakit Rangda niki. Wau kénten di petang dina titiang ditelepon oleh jero bendésa irika, "Pak Golék, Pak Golék, Rangda dué sampun megit di rumah sakit." Sangkal titiang nunas ring jero bendésa, taler iraga krama Bali, iraga di Bali wénten pura, pur ingaraning bénténg, A itu adalah agama. Mari agama dan budaya iraga disucikan, jangan sampai agama itu pakai sebuah permainan. Pang ten ngendah-ngendah kadi mangkin. Kéwanten ibu bapak titiang sareng sami minabta wénten saking Tegal Payang niki makéh ten kenal sareng titiang, padahal sering nonton ring YouTube, wénten basa Songan. Titiang sané dumun margi pastika ida dané pikir né pragina uli dija, nyén ya adané, kéto titiang memperkenalkan diri dumun. Adan titiang wantah Golék, nika wénten artinya. Go dalam bahasa Inggris artinya pergi, lék itu artinya jelek. Titiang mriki di ajeng ida dané menghilangkan hal-hal yang jelek di awak titiang, di kayun ida dané demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian. Sebab tersenyum sareng sami. Kéwanten ida dané bingung, praginané uli dija ya asliné, aslin titiang taler saking jagat Bangli Bungih. Sira uning bénjangan ibu bapak titiang wénten lintang ring Bangli. Singgah di umah titiang nggih, ngalih umah tiang aluh ring Kota Bangli nggih. Ring Kota Bangli delod kantor bupati wénten Pertamina. Mula kauh. Dajan Pertamina nika wénten rumah bertingkat tiga. Di lantai ané paling duur, pintunya pintu kuadi, maprada gedé, temboknya paras bata maukir Bali. Di lantai nomor 2, pintunya pintu gebyog, temboknya batu parimanah. Ané sing betén, madaging garase mobil, mobilnya mobil Jazz DK 88 PJ. Tapi ampun irika macelep. Di samping nika wénten gang cenik ketemu umah madingding bedék, nika umah tiang. Apa sekelat? Aduh. Ini penonton yang setia. Dek, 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 coba sini, Dek. Nangin, nangin, nangin. Oke, kira-kira mabalih apa? Gamang apa, apa mabalih? Niki wau calon bidan nika luar biasa. Mau jadi liku besok ya? Oh, mau, mau, mau. Nggih, tiang ajak timpal di Jokadén nih, pasti pules. Iya, iya. Woi! Si pragina nyaman, pabalih penabuh jangan tuh. Penabuh, aduh, euy. Magending malu, magamelan mara pesu jeg pragina nyaman. Jumunin, jumunin, jumunin. Bé, jumunin. Ada jasa ada penabuh. Jumunin, jumunin. Ternyata penabuh nih. Ada yang cang perumangku. Patung. Jumunin, jumunin. Mending, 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 mending. Ah, mending lu, mending nah. Nah. Madan sini. Jumunin, mending, mending. Slowly. Tumbén jani bang seken gamelan drama gong. Ada Bimo Seno. Macet. Iya. Kok adik yang kecil-kecil udah pada ketawa, udah pada kenal ya? Ini film kartun kesenangan adik-adik, temannya Marsia, cara beruang bocil itu. Cara Bernard Ben. Nggih, ida dané sareng sami sané wénten iriki, yéning payun membuat sebuah dokumentasi, silakan, silakan. Ada mau foto katanya. Ya, silakan yang di bawah. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Inggih, yéning sampun wau dipoto, silakan bénjang dicetak nggih, pakai baliho dipasang di kebun binatang. Cara flora fauna tuh. Yén ngayah kalau dini, lak atiné ki kuir. Kenapa luung-luung, ida dané uli ida-ida ada, uli Tegal Payang ada, seniman makejang. Kemak kemik anggut-anggut ngomong nah ké. Abang mik mik anggo. Oh, bangsa luung gedé kali. Kena. Bukan yang anggon mik tuh sing ngerti. Bukan. Hei. Aduh. Hei. Belik, belik, belik. Belik. Mabading tuh, mabading. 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 Ada mik kéné, kéné nganggo mik. Belik, kéné, kéné. Adi madu, Bang Jimmy, kéné. Coba, coba. Nak sombong. Ini bisa stres. Ngomong. Oi. Jadi bangsat sih ora. Yo kemik, kemik kadang sing lo. Sombong. Muni ramé né ngomong. Pang seken, baju dirapikan. Pang sing grogi ci ngomong. Pang sing grogi. Asana gak jelek-jelek payun sini nih. Oh, ndak sudah. Coba balung, balung, bayu. Tarik napas. Keluarkan. Tarik napas. Keluarkan. Pang sing grogi, tarik napas. Tahan. 1 minggu. Ngomong mik. Ayo, nggih. Nggih. Kan jelas nah, nggih. Ayo, nggih. Nggih. A, inggih. Ayo, nggih. Ida dané. Nggih. Bungut ya, inggih, ida dané. Ayo, nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Adi bingi munyin cang tutan. Nggih. Ayo, nggih. Nggih. Ida dané. Ida dané. Sareng sami. Nggih. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Ayo, nggih, ida dané sareng sami. Ayo, nggih. Ida dané. Ida dané sareng sami. Punapi gatra. Nggih. Adang, punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Punapi gatra. Suksma puput. Woi. Adi puput. Ulung. Punapi gatra, lanjutkan. Lanjutkan. Sekaa gong sareng sami. Si Adi ada. Lanjutkan sekaa gong. Mené? Sambungkan munyi. Tawang ci né nyang. Nyén. Ada sisan gerubuk penabuh né. Anu kén. Tuané patuh lah cara cang. Sambung. Penabuh drama dini jeg. Baik. Baik. Oh. Ini angkatan kedua. Angkatan pertama. Angkatan pertama né lah tuh. Apal cang né. Adi bisa apal ci? Kondén kéné wantilané cang pung igel. Pidan kéngkén? Pidan ramé Aji Seng. Maksudnya? Igel rama, ci dang udah lekad. 84. Wah, mémén ciné cang mitrain. Oh, udah. Oh, ciné. Uling rab wantilan Aji Seng. Oh. Kanti bo kéné cang bo ping kuda kadén igal bo baru kéné melas mahan terus igal. Pidan terus igal ci? Wah, drama. Oh, ini ada aja. Oh, Aji Agung. Oh. Tukang soling di bujuh bibihné terus nyoling. Pidan nyoling. Terus drama igal drama. Drama tiap hari pidan igal sedian bulas-bulas jumah. Lais. Lais. Man kurenan ci. Ping 30, kalenderé sing sasur ngigal. Terus ngigal. Terus ngigal. Man kurenan ciné. Pisaga mulesin jumah. Terus ngigal. Tiap hari. Pidan. Dan. Jani. Sing ada ngalih. Adi sing ada ngalih. Né penabuhin lakon. Adi bisa kéto. Né tawang ci né. Hah? Suka mancing ya. Ayo mancing di kolam cang. Asal mau lomba lélé né. Janggruk kejat-kejit pangsek. Sing ada ngalih jani. Sing ada ngalih drama. Adi bisa sing ada. Padah drama masih ada ngurusan. Apa makada? Betlah main drama ke dalam puri. Payan dolar. Nabuhin né kan usisan gerubuk né. Penabuhé, men payan dolar, payan dolar. Wah, dolar mah dumitis bu mai pada 10 tahun yang lalu. Wah, Yudana. Wah, Yudana kalau yang tuh pendekang don bingin gitu. Gangsar. Ya, kalingan di gangsar, makejang, betlah. Bo makejang lah. Lah. Timpal ciné jang igal. Benar. Bo makejang ke dalam puri. Benar. Pang setia kawan aké. Maksud ciné? Milu kemo. Ijo. Ke dalam puri. Udah. Berangkat ci milu men pang nyak setia kawan timpal bonyo ditu. Dalam puri. Ah. Udah kemo. Mati. Menciden, nu. Waduh, wajib. Ah. Tepuk tangan buat golék. Ah. Karena setia kawan tuh. Main drama lah. Betul. Penabuh manukaya lah kemu. Ah. Terus sisané né. Ah. Cang kemu bareng. Harus. Aji Agung bareng ya, Agung. Kuangan tukang soling itu. Berangkat kemu. Berangkat dalam puri. Ah. Main drama. Main drama. Penabuh bareng. Bareng. Dikuir bareng si kemu. Ya kemu. Nya cang kemu. Kuala cang idih gén ci. Oh. Pang sing paling pejalan atman cang ngalih timpal ditu. Begitu? Ci, malunan kemu nakonang di jalan. Adi cang anu si Dori cang. Cai mesti bani kemu cang kanyang. Yan udah mani hidup. Hari ini suksma. Oh. Gua makelo sing dadi ngigel. 2 tahun lebih prai. Karena apa? Karena luh kolor nona. Corona. Coba luh kolor nona, bapané madan pandemi, méméné madan mendemi. Teka, jani pamané madan Omikron. Omikron. Om itu. Tuh, lian pandemi. Oh. Sing igal-igal, kuir sing igal, iraga pas saput kan di breng-breng gini sing oleh. Cuma sudah mau lep. Tapi mangkin ampun sehat semua, nggih. Udah endemi. Jaga kesehatan. Aja. Cara menghindari kesehatan, menjaga kesehatan apa? Harus hindari makanan yang kering-kering. Untuk menjaga sebuah kesehatan harus hindari makanan yang kering-kering. Contohnya? Telepon, jangkrik, ampunang aja aduh. Telepon, jangkrik, selain yang kering? Kering-kering. Yang mengandung minyak jangan dimakan. Betul, yang mengandung minyak jangan. Benar. Apa minyak mahal. Tuh, Bu. Contoh nih? Kompor, Dream itu dah jangan tuh. Bungut sih. Pidan ngigel drama jadi ini. Oh. Penabuhnya. Nih, Ajung. Ajinya, Ajungnya. Aji Lengar. Bo, Aji Lengar. Aji telah bok nih. Seumuran tidak? Hah? Seumuran. Wayahan cang benang sama. Oh. Tapi kan tuh ku umuran ci kelahiran tahun kuda tuh? Tahun 60. Tahun 60. Ini bejenangnya bagus sudah cang. Benyah-benyah jeneng. Tahun 60 halo ngayadan bungut cangé mau pepalan awak onek idopok ada nih. Halo. Bagus sudah ini padahal ganteng ikuir ada nih. Oh. Gitu tahun 60 ngayadan. 60. Man yan cara belén ciné? Belén cangé tegah i lenju ada. I lenju. Oh. Adén ciné? Iluh i blengkeng ada. Blengkeng. Tuh tahun 60 halo ngayadan. Tapi Bupati mantan Karangasem. Nyén adané? Oh, tuh tahun 52 lahir. Oh, iya, dan Bumi Bali ini ada. Iya, adané. I Geredeg ada. Halo, halo. Halo, halo, Maya. Tapi jani pisagan ciné nyén adané? Ni Luh Putu Setia Dinanti Mangsiani. Adi misi Mangsi Ani. Mangsi selem ni nak luh, nak luh selem Mangsi Ani dah. Orén ganti naké. Orén pang lebih keren adan panaké ganti mé. Nyén. Padang Wati yang oh. Tapi itu kan sing nyak yén kadang-kadang yén cara jani kebanggaan orang tua, anaknya apa bisa dibeli orang tuanya, pasti anaknya seperti itu. Betul, ngidang beli mobil Xenia, lekad panakné luh. Nyén adané? I Luh Putu Xenia Wati adané. Xenia. Xenia. Lekad nomor dua. Ngidang beli Kijang Innova. Adané? I Madé Nova Rianto adané. Innova. Innova. Lekad nomor telu. Truk beli nu. Nah, tuh nyén adané? I Nyoman Diesel Astawa adané. Lekad sa nomor empat. Tabrakan truk. Tabrakan. Sopirné Perosa beli. Ané bané tegeh tuh. Sing misi ban. Meh? Tabrakan sopirné Perosa. Perosa. Perot satu. Sopirné. Bosné baru Jazz beli. Jazz. Baru tuh di mobil bukan Jazz baé sing gini. Tuh jani tapi pidan pisagan ciné kenapa tuh? Karena pekerjaan. Pekerjaan. Kerjaan umah cangé magaé di PDAM. PDAM. Ya di Gianyar PDAM itu apa? Perusahaan Daerah Air Minum. Ah, di Bangli sing gitu. Men? PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Angin Mekos. Angin mekos. Coba tuh kalau ngigel jam 12 puter kerané munyin bojog su. Munyin bojog. Sing iya su munyin bojog. Munyin bojog. PDAM Bangli, Perusahaan Daerah Angin Mekos. Angin mekos. PDAM. Alat-alat PDAM padang. Yang pertama. I Wayan Ledeng. PDAM. Oh. Yang kedua. I Madé Keranianto dan. Keran. Yang ketiga. I Nyoman Kilometer. Yang keempat. Lekad nomor empat sing taén mayah. Nyén adané? Ketut Segel adané. PDAM. Sing taén mayah. Lo dumah ciné, lo dumah ciné. Lo dumah cai PLN. PLN. Perusahaan Listrik Negara. Alat-alat listrik ada mana? Oh. Yang pertama. I Wayan Kabel. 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 Yang kedua. I Madé Balon. Listrik. Listrik. Yang ketiga. I Nyoman Setrum. Ané keempat. Lekad nomor empat kebakaran rumahnya. Nyén adané? Ketut Konslet adané. Sing nyak keren. Cara pisagan cangé kelahiran nih seumuran nih cara adik yang cewek nih, dengan bisi zat kuning nih. Amun tesan, makelo ya kawin segelana cerik, lahir anaknya pas bulan purnama, tawang ci adané. Nyén? Kebanggaan orang tua adané panjang. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Bas lantang ya adan. Adi bas lantang. Ewek Sang Suratmo nyatet bin bidan. Pang keren. Yang singkat. Singkat. Pang aluan nyatet. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari singkat Tuin. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari singkat Tuin. Waluh. Nah, Putu Intan menengah. Oh. Ya cuma cai Tuin gitu. Oke. Apa tuh? Packing cai mana di Tuin? Padi Putu Intan Purnama Dewi Sari disingkat Tuin. Singkat. Singkat. Yang jani ada Putu Intan jadi singkat ci, yang méméné nyén? Méméné singkat mau kan? Nyén? Mek Tuin. Mek Tuin. Mek Tuin. Yang bapakné? Pak Tuin. Singkat. Singkat. Dadongné? Dong Tuin. Singkat. Nah. Pekakné? Ka. Wah. Pekakné, pekakné. Itu singkat tuh pekakné. Apa? Pekak Putuin. Yang tersingkat? Kak. Tersingkat. Tersingkat. Nih, mari tawang ci. Engkén? Acara ada cara jani pasti akan sukses. Dua banjar nih. Ané banjar? Apa tuh? Penempahan. Tegal Payang. Oh. Kayang nih, ada nawang jani dini ngigel. Oh. Kayang nih. Benar. Ada arsa. Nggih, ida dané sareng sami wénten arsa ngradiang hubungi www.topok.com.sugih.ngaligaé. Nggih. Di ngalihé? Di ngalihé gratis. Di mulihé? Nggih, biasa ya bayah. Oh, yan ada. Wah, yang pergi no polos nih. Ada ya tunas, sing ada sing tagihan ibuné. Sing dadi. Wah, dini kan. Terus biasanya di luar jadi di Tampaksiring. Ini terselenggara ulian apa? Ulian apa? Suksma ring donatur sareng sami bisa terselenggara hiburan puniki. Suksma. Titiang ten prasida wacak siki kalih puniki donatur duit sané sampun nyumbang, suksma. Ulian donatur duit tiang prasida ngaturang ayah iriki. Suksma banget. Oh. Yang biasanya anggap di Tampaksiring, gitu kuda ci lagi honor. Tampaksiring. Oh. Kuda lagi honor. Penako, oh, kuda lagi honor. Gedé, 1 juta, 1,5 per orang. Per orang. Per orang. Oh, dibayar. Dibayar 1,5. Oh, ya dini. Ah, dini lek ati. Kenyén? Ada kue, ada ujungnya pasukan, nyang. Oh, lek atiné. Pedik, Kang. Di luar di Tampaksiring. 1 juta, 1,5. Dibayar. 1 juta. Dini. Gedé kawan. Lek atiné. Benar. Aku dah. 2 juta per orang. Keliunan to. Anak nunas. Nah, nagih tegehang dadi, tuunang dadi, yang penting kan nunas ica. Sing dadi, kali raga wak pragina Bali, sing dadi ngorongan orang pipis. Begitu. Banten tunas. Wih, banten. Oh. Banten. Banten. Bu enten. Bu enten. Bu inget. Bu inget. Inget ngaé banten, inget kén Widi, inget magama Hindu, ingetang alé bondrés. Apa banten to? Banten to pejati. Oh, carané. Oh, pejati. Si taluh bungkul bengu. Nyuh bungkul berek. Bahasa gemel maong. Misi sesari pis bolong, duang kepeng, aji dere mama barak. Lagat. Si, nak buat 3 bulan tanding kan, oh, kejang mau. Dia motor kan? Tidurnya misi amplop. Apa amplop to? Sesari. Apa sesari? Sesari, sesedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Yén sing maan sesari. Kanggoang sesantun. Sesantun. Sedikit setengah tunas. Oh, yén sing maan sesantun. Kanggoang ci besesayut. Nah, apa sesayut? Sedikit maan uyut bubungut sini. Ya boleh sini dini, apa bang guir? Apa ya? Tapi ci sebenarnya bangga maan ngayah dini, Bo. Benar. Tepukin to alit-alit berpakaiannya putih kuning. Nah. Putih kangin, kuning kauh, nawanglah kangin kauh. Benar. Tepuk tangan. Nawang kangin kauh, benar, putih kelawan kuning. Patuh cara penabuh itu. Jak tumben jani cang ngigel prembon Calonarang drama, penabuh pemangku mau kejar. Putih kuning nih. Tuh, Bu. Tapi ini sebuah acara sukses. Tadi gitu. Panggung luwung, audien luwung, penabuh luwung, lighting juga bagus, dan sound system, tepuk tangan dong, sareng sami. Penontonnya masih liu. Biasanya dini sing ada ngerunguang. Bedane. Ada, paling liu saka mau balik. Jadi rame. Waget tuh. Oh. Paling liu jako mola sambil lung jo gini, si lung, wah. Ada nyuun banten di jeroan. Oh. Karena mau pamit, nyampe lah nyuun banten. Ngarep kau gini. Lung, ibu balik ngoyong, di sini ampun, lu mulai banten. Bisa pragina kan, mau balik pragina kan, penabuh. Cang mau ping kuda kadang ngigel dini. Terus jadi tepukin cang penontonnya liu suksema. Apa mawinan liu? Apa mawinan liu? Karena dini bapakne begambel, panakne dadi bojog, memene dadi panyembrahma. Tuh, maka liu. Sing gitu, karena Ida Betara mererepan, mekolem dini, bani panyake mapamit. Yen mapamit? Bisa gelem gerubuk. Orin, orin, pangoyong, orin, pangoyong. Yen bani melaib. Oh. Pasti yang disuruh tongos, Betara mererepan. Pacar aku goyang cuma gini. Tapi kene, Bok, luwungne yang carane kan luwung. Yang orang jane penonton luar biasa, ampun ciri, semeton duwe dua banjar, puniki sampun ngajagang melestarikan seni budaya. Sampunang tiang ten tontono lek atine.